Garage Mazet, Medicaid, Melaike, Ilens Ren. Just now no seed. The enemies they stint njengekhasethi nesidi. Umila iGPS insimbi edlezinye mhlekazi. Nobukethi iplanethi ayonkunzi leyimazi. Ilanga alikhonjwa amakhosi yathi inyanga. Le fight isithatha amacherry asifuni umuntu ozonqanda. Ingozi andiphiki njengedrug kubhehi. Lasalwa ndiphethe imic kuba ndeyinqanye ebeleni. Maqhawe nalo uxolo angiboli lingaqheli. Nsiya okononkala emlanjeni amthuze nduru la ukhuphuka inqanawa cause anochithe lo mqulu ingaze ntsibe imbabala. Damn but this respect why you hate me try to reclaim my days are night life is insane it's okay in life I will betray. Damn but this respect why you hate me try to reclaim my days are night life is insane it's okay in life I will betray. Inyana mina ngayithethi zawuthafa xa lahlwa according to the witches last year bekufane ndafa kahle ngebhazi andiyazi tu itrongo ulusanda bekumcinga umakhala ixilongo indlela iqubhazi sisike sibone ifilimu xa siqabula izitrato singayiginya lediphu uxolo aliqhushwa xa ingqola ixokozela kuba nembila sathutha nobumsila zawuswela zawuchitha amaqhubusha xa uphela ukuxokozela but indlela ihamba fast life inzima okwekhandlela asikwazi ungaphikisi kuba nathi sikhula sintsha kayi life is a journey kuthi akho nto inhle but now siyasamela but life ihamba nzima xa uqala ukuba nezitrato yonke into ayifuna ukucima kodwa sizama ukuphikelela kuba nathi sifuna ubomi kuba sikali silahlekiswa asisifuni tuyichomi.